wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah An-Nisa ayat yang ke-123. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisa biamaniyikum wala amani ahlil kitab. Man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Maksudnya, pahala dari Allah itu bukanlah menurut angan-angan kalian yang kosong dan tidak pula menurut angan-angan ahlul kitab. Barang siapa yang mengerjakan kejahatan, nescaya akan diberi pembalasan dengan kejahatan itu, dan ia tidak mendapat perlindungan dan tidak pula penolong baginya selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, tuan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang telah kita bacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan salah satu daripada sunnatullah, salah satu daripada peraturan Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba-Nya, iaitulah may ya'mal su'an yujza bih. Barang siapa yang melakukan kesalahan, maka akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap orang yang melakukan salah, kata Allah, pasti akan dibalas oleh Allah kesalahan-kesalahan yang telah dilakukan. Ini satu undang-undang atau peraturan Allah dalam kehidupan manusia. Jadi siapapun yang buat salah pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kaedah dia, atau kita panggil sebagai sunnatullahnya. Setiap kesalahan, yakni orang yang melakukan salah pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala di atas kesalahan yang dia lakukan. Dan ini juga membawa maksud bahawa manusia selain daripada Nabi dan Rasul pasti melakukan salah. Seperti mana kata Nabi SAW, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak Adam, kata Rasulullah SAW, pasti buat salah. Jadi setiap anak Adam, setiap anak cucu Adam alaihissalam ini pasti melakukan salah. Dalam hadis ini kata Rasulullah, setiap anak Adam buat salah. Kalau kita melihat kepada ayat Quran yang kita bacakan tadi, orang yang buat salah pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah yang menjadi kebimbangan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu pada satu ketika dahulu. Dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia kata, ya Rasulullah, apa maksud daripada pertanyaan itu? Dia kata, apa kebaikan untuk kita yang mana kita ini buat salah dan orang yang buat salah itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Abu Bakar faham pada waktu itu setiap manusia akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia faham begitu? Sebab dia faham manusia buat salah, dan bila buat salah akan dibalas oleh Allah. Abu Bakar faham orang yang buat salah akan dibalas oleh Allah, dan balasan itu akan diberikan di dalam neraka Allah. Na'udzubillahi min zalik. Jadi itu keraguan ataupun itu adalah ketakutan Abu Bakar apabila membaca ayat tersebut. Maka Nabi SAW menjelaskan kepada Abu Bakar. Kata Rasulullah SAW, bukankah anda pernah sakit? Bukankah kamu pernah sedih? Bukankah kamu pernah berhadapan dengan kesulitan dan kesukaran? Maka kata Rasulullah SAW, yang demikian itu adalah balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain kata Nabi SAW, al-masaibu wal amrad wal ahzan, kata Nabi SAW, musibah-musibah, penyakit-penyakit dan juga kesedihan itu adalah balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini memberi maksud bahawa kesusahan yang kita hadapi pada ketika ini, kita berhadapan dengan pandemik yang sudah masuk tahun yang kedua, kan?
ada orang yang bermacam-macam kesusahan yang ditanggung, dengan kesakitan ada lagi, dan bermacam-macam kesulitan, kesedihan, duka cita yang kita alami. Semua itu adalah balasan dari Allah atas kesilapan, kesalahan yang pernah kita lakukan. Dan kalaulah kita faham yang ini tuan-tuan sekalian, maka kita akan nampak sebenarnya di atas musibah, di atas ujian yang Allah berikan kepada kita itu adalah tanda sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kenapa kita rasakan dengan musibah itu tanda Allah sayang dengan kita? Sebab Allah nak dosa kita itu dibalas atas dunia, jangan dibalas ke akhirat nanti. Jadi baiklah, kiranya dosa yang pernah kita buat, salah yang pernah kita buat itu Allah padamkan, Allah hapuskan, Allah balas di atas dunia. Jangan Allah bawa sampai di hari akhirat kelak. Karena di hari akhirat kelak adalah balasan yang tidak terperi sakitnya, sakit pedih tuan-tuan sekalian. Jadi orang-orang yang faham dan mengerti di sebalik ujian, di sebalik kesusahan, di sebalik kesedihan, di sebalik bermacam-macam musibah itu, sebenarnya di belakang sana ada sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kerana Allah tak nak dosa kita itu dibalas dekat akhirat. Allah nak orang-orang yang dia sayang, dosanya akan dibalas atas dunia, salahnya dibalas di atas dunia. Dalam bentuk apa Allah balas? Demamnya kita, itu balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Kan? Rezeki kita agak sempit sepanjang pandemik COVID-19, tanda sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu yang pertama. Bermakna setiap kesalahan dan kesulitan yang kita tanggung itu adalah tanda Allah sayang, kerana Allah nak setiap salah dan dosa yang pernah kita lakukan dalam perjalanan hidup kita itu dipadamkan di atas dunia. Dan yang keduanya tuan-tuan sekalian, kita perlulah sentiasa muhasabah diri kita. Bila mana kita ada rasa kesedihan, kita ada rasa kesempitan, kita ada rasa kesusahan, anggaplah kita manusia yang berdosa, yang mana Allah sedang dalam proses membersihkan dosa dan salah yang pernah kita lakukan. Tapi pada hari ini masalah kita, bila mana kita ilmu banyak, bila mana ibadah kita banyak, bila mana agama kita lebih daripada orang lain, kita merasakan bebas dan suci dah daripada dosa. Itu yang masalah. Kita tidak menjadi sewarak orang-orang yang dahulu. Walaupun begitu tidak salah, tetapi mereka tetap takut kalau ia menjadi satu kesalahan. Saya ceritalah satu kisah Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah satu hari dia berdiri di tengah-tengah panas. Jadi orang tanya dia, kenapa tak berteduh di bawah pokok tersebut? Kenapa tak berteduh di bawah pokok itu? Maka apa kata Imam Abu Hanifah? Dia kata orang itu, pemilik pokok itu, dia ada berhutang dengan dia. Jadi dia takut kalau seandainya hutang itu dipulang bersama dengan manfaat. Apa dia manfaat dia? Manfaat dia adalah pokok. Contoh, kan bila kita hutangkan duit kita kepada seseorang 10,000, maka mesti pulang 10,000. Tak boleh pulang 10,000 dan ada manfaat atau faedah di situ. Kalau faedah ada di situ, maka dia jadi riba. Okey, aku bagi kau 10,000, kau kena pulangkan 11,000. 1,000 itu adalah riba. Ataupun aku pinjamkan kau 10,000, tetapi dengan syarat kau kena pinjamkan dekat aku motosikal kau selama engkau pinjam duit aku. Nanti kau pulang, aku motor dan aku pulangkan balik. Itu juga jadi riba. Sebab ada manfaat tambahan di situ. Apa dia? Pinjam motor. Jadi begitu juga Imam Abu Hanifah takut kalaulah duit yang ataupun harta yang dipinjamkan kepada hamba Allah ini dipulangkan seperti mana jumlah yang dipinjam, tapi dalam masa yang sama Imam Abu Hanifah dapat manfaat tambahan. Apa dia? Berteduh di bawah pokok tersebut. Jadi takut ni Imam Abu Hanifah, waraknya dia takut ia menjadi satu kesalahan dan dosa. Maka itulah kita perlu lakukan setiap kalau kita rasa kesusahan, kesedihan, kesempitan dalam kehidupan, anggaplah kita orang yang banyak dosa. Dalam proses Allah membersihkan kita daripada dosa, dan itu adalah tanda sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, itulah yang dapat saya kongsikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kuatkan kita, istiqamahkan kita terus dalam kebaikan dan ketaatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.